Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ Փարիզի Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ դիմացէն։ Փարիզի մայր եկեղեցին է, որ կանգնուած է 1904 թուականին հայ ժողովուրդի մեծ բարերար Ալեքսանդր Մանթաշեանցի բարերարութեամբ։ Ալեքսանդր Մանթաշեանը, սիրելիներ, տփխիսցի, Թիֆլիսի մէջ ծնած 1843 թուականին, իր հօր անունը Յովհաննէս Մանթաշեանց, իր հայրը մեծ առեւտրական էր, իսկ իր որդին կ'ուղարկուի, սիրելիներ, Եւրոպա, բարձր ուսում կը ստանայ, եւ երբ կը վերադառնայ Թիֆլիս, անիկա, սիրելիներ, կը տեսնէ, որ նաւթային արդիւնաբերութիւնը մեծ ապագայ ունէր։ Հետեւաբար 1899 թուականին անմիջապէս նաւթի ընկերութիւն կը բանայ, Պաքու կը փոխադրուի եւ Պաքուի գրեթէ նաւթի մեծ մասը, կէսէն աւելին, իրեն կը պատկանէր։ Ինք, սիրելիներ, իր ժամանակի ամենէն հարուստ մարդոցմէ մէկը կը համարուի եւ նաեւ կը կոչուի նաւթի արքան։ Մեծ բարերար եղած է Թիֆլիսի բարեգործական միութեան պատուոյ նախագահ, Կովկասի որբերու հայր եղած է։ Նոյնիսկ, սիրելիներ, երբ տեսած է, որ Կոմիտաս վարդապետը դաշնամուր չունէր, Գերմանիայէն Կոմիտաս վարդապետին համար յատուկ դաշնամուր կը բերէ։ Բազմաթիւ ընկերութիւններ կը բանայ, առեւտրական, պանդոկներ, վաճառականական կեդրոններ աշխարհի չորս անկիւնները եւ նաեւ, ինչպէս ըսի, մեծ բարերար կ'ըլլայ հայ ժողովուրդին, բազմաթիւ եկեղեցիներ սարքելով, ըլլայ Պաքուի մէջ, ըլլայ Սան Պետերսպուրկի մէջ, Մոսկուայի մէջ, Հայաստանի մէջ եւ նաեւ, սիրելիներ, Փարիզի մէջ։ Այս եկեղեցին կանգնուած է 1904 թուականին, երբ այստեղ կը գտնուէր Ալեքսանդր Մանթաշեանը, այստեղի հողը կը գնէ, սիրելիներ, Էլիսեան շրջանի, Շանզելիզէի շրջանին շատ մօտիկ, 8-րդ թաղամասն է այս մասը, շատ պատուոյ վայր մը։ Այս հողը 450 հազար ֆրանքի կը գնէ, իսկ եկեղեցին սարքելու համար 650 հազար ֆրանք կը ծախսէ, այսինքն 1 միլիոն 110 հազար, սիրելիներ, աստղաբաշխական գումարով այս եկեղեցին կը սարքէ եւ այդ պատճառով նոյնիսկ Ֆրանսայի նախագահը անոր բարձրագոյն շքանշան կը յանձնէ։ Եկեղեցւոյ, կը տեսնէք, սիրելիներ, գմբէթը արծիւներով քանդակուած բարձրաքանդակ, եկեղեցւոյ մուտքին Սուրբ Թադէոս եւ Սուրբ Բարթողոմէոս առաքեալներու բարձրաքանդակներն են։ Սուրբ Թադէոսը, սիրելիներ, իր ձեռքին ունի սուր մը, որ խորհրդանշէ Գեղարդը, որովհետեւ ինքն էր, որ Յիսուսի Գեղարդը Հայաստան աշխարհ բերաւ, իսկ Սուրբ Բարթողոմէոս առաքեալի ձեռքի մէջ կը գտնուի Աստուածամօր պատկերը, որովհետեւ Աստուածամօր պատկերը ինք այստեղ բերաւ։ Մանթաշեան Ալեքսանդրը, սիրելիներ, իր ծնողաց յիշատակին կը նուիրէ այս եկեղեցին։ Եւ այս եկեղեցւոյ մէջը ամուսնացած է Անդրանիկ զօրավարը, Անդրանիկ փաշան, 1922 թուականին։ Պարզապէս առ ի գիտութիւն ըսեմ, որ Անդրանիկ փաշան, Անդրանիկ զօրավարը 17 տարեկանին առաջին ամուսնութիւնը կը կնքէ, բայց դժբախտաբար իր կինը ծննդաբերութեան ժամանակ կը մահանայ եւ յաջորդ օրն ալ իր երեխան կը մահանայ։ Տարիներ ետք, 1918-էն ետք, երբ օր մը Անդրանիկ փաշան կը գտնուէր, սիրելիներ, իր կնքահօր ամուսնութեան, այնտեղ հայ աղջնակի մը հետ կը սիրահարուի եւ անմիջապէս աղջկան կը մօտենայ եւ կ'ըսէ. «Իմ հետս կ'ամուսնանա՞ս, ես քեզ սիրեցի»։ Եւ աղջիկը անմիջապէս կ'ըսէ. «Անշուշտ կ'ամուսնանամ, դուն իմ կեանքի հերոսս ես»։ Անիկա ամուսնութեան փորձ մըն էր, բայց դժբախտաբար չի յաջողուիր։ 1922 թուականին այս եկեղեցւոյ մէջ Անդրանիկ փաշան կ'ամուսնանայ, Անդրանիկ զօրավարը կ'ամուսնանայ Նուարդ Քիւրքճեան անունով հայ աղջկայ հետ, բայց երկար չի տեւեր Անդրանիկ զօրավարի կեանքը։ Դժբախտաբար 1927 թուականին Ամերիկայի մէջ Լոս Անջելես կամ Քալիֆորնիա այնտեղ Սաքրամենթոյի մէջ կը մահանայ եւ 1928-ին իր ոսկորները, իր աճիւնները կը փոխադրուին Ֆրանսա, Ֆրանսայի մէջ կը թաղուի մինչեւ 2000 թուականը եւ 2000 թուականին կը փոխադրուի անոր մասունքները դէպի, սիրելիներ, հայրենիք եւ Եռաբլուրին մէջ կ'ամփոփուին։ Եկէք մօտենանք։ Այստեղ կը գտնուի 10-րդ դարու խաչքար մը։ 10-րդ դարէն է այս խաչքարը։ Եւ գիտէք, որ Ֆրանսայի մէջը բազմաթիւ հայ կամաւորներ մասնակցեցան համաշխարհային առաջին պատերազմի ընթացքին։ On continue, messieurs, dames. Ici de charge de la voie. Այս յուշարձանը, սիրելիներ, ի յիշատակ է ֆրանսահայ կամաւորներուն, որոնք ծառայեցին այս հայրենիքին եւ կամաւորաբար ծառայեցին եւ ինկան պատերազմի դաշտի մէջ 1914-էն 1918 թուականին։ Այստեղ նաեւ կը գտնուի առաջնորդարանը, սիրելիներ, ի միջի այլոց Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ Մայր Տաճարի, ուրեմն այս եկեղեցին սարքուեցաւ Խրիմեան Հայրիկի ժամանակ, իր կաթողիկոսութեան ժամանակ։ Եկէք արդէն վերեւը։ Église arménienne, հայկական եկեղեցի, եւ վեր արձանագրութեան մէջ կ'ըսուի. «Ողորմութեամբն Աստուծոյ, ի հայրապետութեան Սուրբ Էջմիածնի Վեհափառ Տէր Մկրտչի Սրբազան Կաթողիկոսի Ամենայն Հայոց, բարեպաշտն պարոն Աղեքսանդր Մանթաշեան Տփխիսեցին, նուիրելով զգետինն արդեամբք եւ տրոքն իւրովք», իր գումարով այսինքն, «ի հիմանց կառոյց», հիմէն կառուցեց եկեղեցիս յանուն Սուրբ Յովհաննու Մկրտչի, յիշատակ հանգուցեալ ծնողացն իւրոց եւ ի վայելումն որդւոց Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ, յամիտ Փրկչին 1904-ի եւ ի թուականին հայոց Դիւն, Յուն, Ղա, Զա, այսինքն 4396 թուականին։ Հայ կամաւորներուն նուիրուած յուշարձան, անունները գրուած են, սիրելիներ։ Այստեղը անոնք, որոնք զոհուեցան Ֆրանսայի պատերազմի ընթացքին կամաւորաբար։ Սքանչելի եկեղեցի մըն է։ Մայր խորանը Սուրբ Աստուածամօր, Մանուկ Յիսուսով։ Վերեւը կը գտնուի, սիրելիներ, Հայր Աստուծոյ պատկերը եւ կողքին չորս աւետարանիչներու խորհրդանիշները, ինչպէս նաեւ չորս, ուրեմն, սիրելիներ, հրեշտակները, որոնց վրայ Աստուծոյ գահը կը գտնուի։ Յայտնութիւն Յովհաննու գրքի մէջ կ'ըսուի, որ Տիրոջ գահը բռնած էին կենդանակերպ հրեշտակներ, որոնք հրեշտակի պատկեր ունէին, ահաւասիկ մարդկային հրեշտակի պատկերը, ապա արծիւի երես ունէին, ներքեւը եզի երես եւ կողմը առիւծի երես։ Իսկ կողքին, սիրելիներ, ահաւասիկ կը գտնուի նախ մէջտեղը Միքայէլ հրեշտակապետը եւ չորս աւետարանիչները՝ Սուրբ Մարկոս, հրեշտակ մը, եւ ապա Սուրբ Մատթէոս աւետարանիչ, իսկ այս կողմ Սուրբ Ղուկաս աւետարանիչ, հրեշտակ մը եւ Սուրբ Յովհաննէս Աւետարանիչ։ Այստեղ ամէն կիրակի Սուրբ Պատարագ կը մատուցուի եւ, ինչպէս ըսի, առաջնորդարանիստ մայր տաճարն է։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաչելութեան պատկերը, վերեւը գրուած կրճատումով՝ Յիսուս Նազովրեցի, թագաւոր Հրէից։ Գմբէթը այստեղ, սիրելիներ, դարձեալ Յիսուսի խաչելութեան հին պատկերներէն մէկն է։ Եւ հիւսիսային այս աւանդատան մէջ կը գտնուի Սուրբ Մկրտարանը։ Այստեղ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ կը մկրտէ հայոց Տրդատ թագաւորը, Աշխէն թագուհին, Խոսրովիդուխտ արքայաքոյրը եւ աւագանին ու ժողովուրդը Արածանիի գետին մէջ, Արածանիի ափին, Եփրատ գետի Արածանիի ափին, եւ Սուրբ Հոգին աղաւնակերպ կ'իջնէ անոնց վրայ։ Աստուածամօր աւետման պատկերը։ Երկինքէն Հայր Աստուծոյ պատկերը, Սուրբ Հոգին աղաւնակերպ կ'իջնէ Աստուածամօր վրայ, հովանի եւ պահապան կ'ըլլայ եւ Աստուածամայրը խոնարհած Աստուծոյ կամքը թող ըլլայ կ'ըսէ հրեշտակին, հրեշտակն ալ Գաբրիէլ հրեշտակը շուշանը ձեռքին կը ներկայանայ։ Քրիստոսի խաչելութեան պատկերը, այստեղ Աստուածամայր մանուկ Յիսուսով եւ դարձեալ Աստուածամօր պատկերը։ Այստեղը, սիրելիներ, նաեւ այստեղը վերնատունը կայ։ Եկէք միասին մէկ հատ Տէր ողորմեան երգենք մեր ազգին համար, խաղաղութիւն խնդրենք, սիրելիներ, թող սէր, միութիւն ըլլայ եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը մեր բոլորի կեանքին մէջ։ Պահպանեա զմեզ Քրիստոս Աստուած մեր, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչիդ քո ի խաղաղութեան։ Փրկեա, Տէր, յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Թագաւոր երկնաւոր, զեկեղեցի քո անշարժ պահեա եւ զերկրպագուս անուանդ քում պահեա ի խաղաղութեան։ Ամէն։ Աստուած, սիրելիներ, անսասան թող պահէ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին։ Աստուած, սիրելիներ, թող օրհնէ մեր պետականութիւնը, մեր հայոց բանակը, գերեվարուած մեր զաւակները տուն դառնան, մեր վիրաւոր զաւակները բժշկուին, ապաքինուին, առողջանան, մեր նահատակները երկնքի արքայութեան արժանանան, մեր գերեվարուած զաւակները տուն դառնան, անյայտները, կորածները յայտնաբերուին եւ մեր ժողովուրդի մէջ իրարու հանդէպ սէր, խաղաղութիւն, ներդաշնակութիւն տիրէ եւ Աստուած պահէ բոլոր քրիստոնեայ ժողովուրդները։ Ահա, սիրելիներ, Ժան Կոժեանի վրայ գտնուող Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ Հայաստանեայց Առաքելական եկեղեցին ձեզ ներկայացուցի։ Այժմ նաեւ դէպի առաջնորդարանի բակը երթանք։ Ահա այստեղ կը գտնուի, սիրելիներ, առաջնորդարանը եւ ինչպէս այստեղ կը տեսնէք, Վարդանանց պատերազմը։ Պատին վրայ գրուած է Եղիշէի խօսքը. «Մահ ոչ իմացեալ մահ է, մահ իմացեալ անմահութիւն է»։ Մեր մեծերն են, սիրելիներ, Կոմիտաս վարդապետը, Գրիգոր Զոհրապը, Յակոբ Պարոնեանը եւ Դանիէլ Վարուժանը, Մանթաշեանը, եւ այստեղ գրուած է. «Գարունա ձուն ա առել», նահատակ մեր հայ նահատակներն էին, սիրելիներ, որոնք նահատակուեցան։ Իսկ այստեղը «Չինար ես գերանալ մի», Կոմիտաս վարդապետի երգերէն առնուած բառեր։ Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոցն է, հայոց այբուբենն է, որ կը ստանայ Աստուծմէ, տեսէք, երկինքէն Սուրբ Հոգին այբուբենը կու տայ, եւ վերեւը գրուած է. «Ճանաչել զիմաստութիւն եւ զխրատ, իմանալ զբանս հանճարոյ», առնուած, ուրեմն, սիրելիներ, Առակաց գրքի առաջին գլխու 7-րդ համարէն։ Իսկ այստեղ ինչպէս վարը յուշաքարը կ'ըսէ, Սուրբ Էջմիածնէն Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ Մայր Եկեղեցւոյս առաքուած սոյն խաչքարին օրհնութիւնը կատարուեցաւ ձեռամբ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէր Վազգէն Առաջին Ամենայն Հայոց Վեհափառ եւ Սրբազնագոյն Կաթողիկոսին 13 մայիս 1990-ին։ Սուրբ Էջմիածնէն ուղարկուեցաւ Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչ Մայր Եկեղեցւոյ որպէս նուէր։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, իր աւարտին հասաւ մեր ուխտագնացութիւնը։ Խումբով մենք ուխտաւոր էինք Իտալիոյ մէջ երկու շաբաթ եւ դիտեցիք բոլոր մեր ուխտագնացութիւնները, եւ ապա, սիրելիներ, մենք ընտանիքով անձնապէս Ֆրանսայի զանազան ուխտատեղիներ այցելեցինք։ Այսպիսով կ'աւարտի մեր ուխտագնացութիւնը։ Սրտանց աղօթած ենք բոլորիդ համար։ Աստուած բոլորիդ աղօթքները լսէ, երկնքի արքայութեան մէջը, սիրելիներ, հանգչին բոլոր մեր ննջեցեալները, ձեր աղօթքները լսուին ձեր ընտանիքներուն, ձեր թոռնիկներուն, ձեր զաւակներուն համար եւ մեր ազգին համար, որպէսզի միշտ սիրով եւ սրբութեամբ ապրինք եւ արժանի ըլլանք յաւիտենական կեանքին։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, օրհնեալ կեանք եւ բարի օր ձեր բոլորին։